Daa 87 künge apiste qaldırıldılar. Aqmescitniñ işğalciler mahkemesi Nariman Celâl, Asan ve Aziz Ahtemovlarğa yanvarniñ 23-ne qadar apiste tutulma müddetini uzattı. İşğalciler olarnı sanki dersiñ gaz borusında diversiya yapmasında qabaatlay. Mahkeme oturışı qapalı olaraq ilân etildi. Mahkeme salonına atta soy-soplarnı keçirmediler. Мы подали с семьей, родители мужа, я, сестренка мужа, подали ходатайство, чтобы нас допустили как свидетелей, но нас не допустили, мы их не видели. İşğalcilerniñ mahkemecisi Pronin böyle qararnı sanki dersiñ insanlar tarafından qorqutuvlar sebebinden çıqarılğanını ayttı. Faqat advokat Nikolay Polozov aytqanına köre, bunı tasdıqlağan iç bir delil yoq. Защита полагает, что это решение было вынесено априори незаконно с целью ограничения гласности судебного процесса, нарушения принципа транспарентности и ограничения права граждан на доступ к правосудию, тем более, что процесс резонансный и людей интересует, что происходит в подобных судах. Quvetçiler, mahkemege kelgenler yanında yürip, olarnıñ vesiqalarını teşkere edi. Вот. На вопросы не отвечают. Bu sefer polis hadimlerine Berkut urbasını kiygen quvetçiler de qoşuldı. Olar ardı-sıra pısırdaşıp, mabüslerge qol tutmağa kelgenlerni videoğa çıqara edi. Готовятся снова наверняка разогнать. Разогнать. Ну, говорит, снимите вот этого товарища, который их фиксирует на телефон. Вот, вот этот вот человек только что проговорил подобное. Видимо, очень нервничают, когда их фиксируют на Nariman Celâlnı mahkeme oturışına alıp ketirmediler. Şimdilik o qanunsız psihiatriya ekspertizasında buluna. Advokatlar tüşüngenine köre, işğalciler Celâl oturışta öz fikirini aytqanını istemedi. İmaye tarafı Celâlnı azat etip, ev apsine keçirmege talap etti, amma işğalciler bunı yapmaq içün saçma delillerni ketire edi. Мы говорили о наличии оснований, в том числе шестерых иждивенцев, это четверо малолетних детей и двое престарелых родителей у Наримана Джелялова, об наличии у него устойчивых социальных связей. Вот, следователь возражал, говорил о том, что якобы имеются два гражданства, на что защита ответила, что в Крыму вообще-то у 95% населения два гражданства как минимум. И этот аргумент, в принципе, может быть, в другом каком-то регионе и имел бы значение, здесь он выглядит смехотворным. Ağa-qardaş Ahtemovlarnıñ davasına dair mahkeme oturışı da qapalı edi. Olar da apiste yanvarniñ 23-ne qadar qaldırıldı. İmayeciler mabüslerge olarnıñ soy-soplarından bir qaç mektüpni berip oldı. Advokat İslâm Velilâyev aytqanına köre, Aziz Ahtemov özüni daa eminliknen duyıp, öz qabaatsızlığını isbatlamağa tırışa. İşğalciler onı ağası Asannen beraber tutıp, deşetli azaplarğa çektirdi. Чувствует себя намного увереннее, скажем так, не скажу, что бодро, но уверенно в позиции, значит, больше того колебания, которое было на самом начальном этапе нашего вступления в дело с коллегой, сейчас на данный момент этого уже нету. Он четко стоит на своей позиции, что он невиновен, что с данного преступления он не совершал. И говорит о том, что его преступление, которое его обвиняют, оно является политизированным. Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl, Asan ve Aziz Ahtemovlarnen beraber tutuldı. Olarnı Aqmescit rayonındaki Anğara köyünde gaz borusında diversiya yapılmasında esassız qabaatladılar. Başta Nariman Celâl diversiyağa çağıruvda, soñra patlama yapılması ve sanki dersiñ patlayıcı maddeniñ qanunsız saqlanmasında qabaatlandı. Mecliste bu sahte davanı Nariman Celâlnıñ iştiragınen Kiyevde avgustnıñ 23-nde keçirilgen Qırım platforması sammiti içün işğalcilerniñ intiqamı dep adlandıralar. Meclis azaları emin, böyle etip Rusiye qırımtatarlarnıñ temsiliy organını terroristik teşkilât olaraq tanıp, qırımtatarlarğa qarşı daa kütleviy repressiyalarnı başlatmağa planlaştıra. Mahkeme oturışında soñki söz aytsamız da, qırımtatar halqınıñ aqları içün küreşimiz devam etilecek. Bunı ağa-qardaş Seytumer ve Osman Seytumerovlar dayısı Rustem Seytmemetovnen beraber Rostov-na-Donudaki arbiy mahkeme oturışında bildirdi. Bu dava boyunca mahkemelengen Amet Suleymanovnı Aqmescitniñ işğalciler garnizon mahkemesine alıp kettiler. O, mahkeme oturışında videobağı vastasınen iştirak etti. Bu, cuma künü çıqarılacaq ükümden evel mabüslerniñ soñki sözleri. Olarnıñ bildirgenine köre, rus işğalcileriniñ zemaneviy usulları NKVD hadimleriniñ eski usullarınen iç farqlanmay. Mne очень запомнилась речь Османа, в котором он рассказывал о своем дедушке, имаме Тахталы Джами, который был расстрелян и приговорен к расстрелу тройкой НКВД. И сегодня, по сути, происходят аналогичные действия, когда Осман находился в Тахталы Джами, произвели аудиопрослушку, и он сказал, что он посещал Сухбеты, посещал Сухбеты с 90-го года, не считает, что это противоправное действие, и в отношении него, по сути, сейчас готовится такое же решение, как в отношении его деда. Да, формально казнь в Российской Федерации запрещена, но те сроки, которые запросил прокурор, они по сути приравниваются к такой же мере наказания. Dört mabüsni umumen 66 yıl qattı rejimli cezahanege mahküm etmege talap eteler. Seytumer Seytumerovnı 20 yıl, Osman Seytumerovnı 17 yıl, Rustem Seytmemetovnı 16 yıl ve Amet Suleymanovnı 13 yılğa mahküm etmege isteyler. Mahkeme oturışına kelgen mabüslerniñ soy-sopları ve er lâqayt olmağan işğalciler tarafından qabaatlanuvlarnen razı olmay. Мы полностью не согласны с этим обвинением в терроризме, потому что нету никакого терроризма. Ребят обвиняют только за то, что они ходят в мечеть, то, за то, что они мусульмане и молятся, и придерживаются ислама. Только из-за этого вина в том и двух скрытых, показания двух скрытых лживых свидетелей. Я был очень в восторге и поражен тем, как очень грамотно и тактично выстраивает свое последнее слово, учитывая все законы, хронологии, настолько, что могут позавидовать даже адвокаты. Advokat Nazim Şeymambetov aytqanına köre, mahkeme mabüslerni aqlaycağı aqqında hayallar qurmay. Amma qırımtatarlar taqip etilmesine alâqası bar olğanlar cezalanacağını ümüt ete. Все подзащитные в своем заключительном обращении выразили слова благодарности и приветствия всем, кто переживали на протяжении уже полутора лет за их делом, следили за ним, оказывали ту или иную помощь. Они со своей стороны заверили, что будут продолжать борьбу за то, чтобы отстоять чистое и честное имя как свое, так и всех крымских татар, всех мусульман. Касательно моего мужа, то мы готовы к любому исходу событий. Так как раз Аллах дал это испытание, значит даст силы, иншаллах, это выдержать. Также хотелось поблагодарить весь джамаат, который на протяжении всего этого времени приходил у нас, несмотря ни на что, к зданию суда. İşğalciler Osman ve Rustem Seytumerovlar, Amet Suleymanov ve Rustem Seytmemetovnı keçken sene mart ayında Bağçasarayda keçirilgen kütleviy taramalar vaqtında tuttı. Erkeklerniñ Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep, olarnı terrorizmde esassız qabaatladılar. Jurnalist Seytumer Seytumerov sanki dersiñ terrorist teşkilâtınıñ qurulmasında qabaatlandı. O, 2017 senesi Qırımnı terk etmege mecbur qaldı. Halqara din serbestligi künü Ukrainada Amerika Birleşken Devletleriniñ elçiligi rus işğalcilerini Qırım ve Donbassta er keske ibadetlerini raat-raat keçirmege ruhset bermege çağırdı. Elçilikniñ Facebook saifesinde diplomatlar Amerika Birleşken Devletleri Ukrainanıñ bütün territoriyasında din serbestligini saqlamağa yardım etken tolerantlıqnı alğışlay. Ми закликаємо російські окупаційні сили в Криму та його довірених осіб на Донбасі дозволити кримським татарам, свідкам Єгови, Православної церкви України та всім іншим вільно богослужити без страху та впливу. Şarqiy cebede eki kün içinde ekinci insan ğayıbı. Birleşken quvetler operatsiyasınıñ ştabında bildirgenlerine köre, rus işğalcileri ukrain askerini öldürdi. Donetsk vilâyetindeki Granitnoye köyü civarında duşman kene de 122 kalibrlı artilleriya sistemaları, ağır mayınlar ve patlayıcı maddelerni qullanğan. Duşman, Lugansk vilâyetindeki Krâkovka köyüni qorçalağan ukrain arbiyleri pozitsiyalarını büyük kalibrlı artilleriya sistemalarınen ücüm etken. Krımskoye köyünden başlap, Azaq deñizi yalısındaki Vodânoye köyüne qadar işğalciler granata ve qurşun atıcı tertibatlarınen ateş açqan. Ukrain arbiyleri duşmanğa qarşılıq köstergen, amma saba işğalciler tarafından provokatsiyalar kene de başlanğan. Поблизу Луганського окупанти здійснили обстріл зі станкових протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. В напрямку Кримського ворог двічі відкривав вогонь з мінометів калібру 82 мм. Протягом поточної доби втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити вогневу активність. Ukraina Tış işleri naziriniñ birinci muavini Emine Ceppar NATO Parlament Assambleyasını Qırımnıñ işğalden azat etilmesinde yardımcı olmağa çağırdı. Bunı Ceppar Odessada keçirilgen Ukraina-NATO parlamentlerara şurasınıñ oturışında ayttı. O, yarımadanıñ işğalden azat etilmesi ve reintegratsiyası Ukrainanıñ esas vazifelerinden biri olğanını qayd etti. Bunı yapmaq ve halqara uquq normalarını qorçalamaq içün Ukraina 46 devletnen beraber Qırım platformasını teşkil etti, dedi. Cepparnıñ sözlerine köre, Qırım platforması çerçivesinde iştirakçi devletlerniñ tış işleri nazirleri arasında operativ haberleşme ağları qurula. Bu işğal etilgen Qırımda insan aqlarınıñ ve halqara gumanitar uquqlarınıñ qaba bozulmaları kibi meseleler boyunca daimiy dialognı temin etecek. Установчий саміт Кримської платформи 23 серпня у Києві продемонстрував міцність партнерства України з державами-членами НАТО, ЄС та Великої Сімки у питанні протидії подальшим спробам Російської Федерації підірвати світовий порядок. İşğal etilgen Qırımda kovid hastalarınıñ yañı rekordı. Keçken kün anda çin virusı 1026 insanda belgilendi. Bu da pandemiya başlağanından berli hastalarnıñ eñ yüksek köstergiçidir. 45 kişi hastalıqnı yeñip olamağan. Aqyarda tibbiy oksigenge ihtiyac ep artmaqta. Reanimatsiyada elliden ziyade kişi bulunmaqta. İşğal etilgen yarımadanıñ hastahanelerinde boş yataq ep az qalmaqta. Oktâbrniñ yigirminden başlap işğalciler akimiyeti koronavirus tarqalmasına qarşı tedbirlerni quvetleştirgenini bildirip, oktâbrniñ otuzından başlap noyabrniñ yedisine qadar raatlıq künlerini ilân etti. Oktâbrniñ 25-inden başlap yañı sıñırlamalar kirsetilecek. Bu cümleden, bazarertesi künü QR-kodlar sisteması işke tüşürilecek. İsveçre Qırımnıñ işğali içün şahsiy sanktsiyalar cedveline daa çoq ruslarnı qoştı. İsveçre iqtisadiyatınıñ devlet kâtibiyeti, Qırımnıñ işğaline alâqası olğan Rusiyeniñ işğalciler siyasetini desteklegen, Ukrainanıñ bütünligi ve mustaqilligini telükege tüşürgen daa sekiz Rusiye grajdanına sanktsiyalarnı kirsetti. Bu sözde mahkemeciler Mihail Belousov, Andrey Dolgopolov, Viktor Mojelânskiy, Galina Redko, Qırımdaki FSB ve Taqiqat komitetiniñ yolbaşçıları Leonid Mihalük ve Vladimir Terentyev. Telekanalımıznıñ saytında abune olıp ATR qorantasına qoşulıñız. Bunıñ içün brauzerde atr noqta ua adresini yazıp saytqa kire bilesiñiz. Anda ise ATR qorantasına qoşulmaq içün ATRge qol tutmaq dögmeni basa bilesiñiz. Bundan soñ öz bank kartañız ve elektron adresi aqqında malümatnı toldurıñız. Tölevler nasıl muntazam tarzda olacağını qayd etip, programmanıñ şartlarını qabul etip, Tölemek dögmesini basıñız. Birinci ve yekâne qırımtatar telekanalı bu Qırımda olğan kerçekni köstergen telekanaldır. Qırımtatar halqı içün ise yekâne serbestlik meydanı. ATR saytına abune olıp, informatsion küreşte bizge yardım etip, yarımada işğalcilerden azat etilmesi içün öz isseñizni qoşa bilesiñiz.